Hamamo hi oye? Ekke sudo muri boi agoj mamo. Age, hiyo homai. Hodung sale. Hoisa na mamo, hi somojja age nai? Ekka hoisa. Hodung sale bage. Gelle barot mo agolango dekkong udi bujoj, iye jeinei, bazarot jeinei. Ei bigun beje lak peyong udi. Tare hoyonge agedi, ekdin manuj gorib on, ar ekdin majon on. Te more gorib penei loi goi ekko saguri gola mile manuj morot. Te se ibe ekke saguriyan pela jeye, ekke bigun biji biji. Mamu hi guribe ar ekke mileguno monani ole duri no peye gocchoi. Ekke olode milegune togande olode dolan, ek lombor dolan te aro tengabo de. Hintu monot, iye, monan no togan ekkene. Ekke olode dolan tengabo tele, ai ekkene judi tor ekkan bike thai, bike tele tor mile porano thebak. Mamu, sette hongotte ikke milegune olode mon no togan, don togan de. Don aro olode dolan togan, te aro olode tengabo togan, mon no togan. Ekkore thik hoda hoyoj bagen. Ikke milegune olode mon no togan de, monan dol no togan. Ajol togan olode hiye rongan dol, te aro olode tengabo togan. Tara je hobor no pan de, tenga bolagun duk suk no bujon. Goribbune te duk suk bujonde. De, tumi mile lok, tomare ekkan tomare hoda hong, je mo lango dokken gurinei tumiyo sendekken iyet no poro para, mane hi hom, hottot ba dugot no poro para. Tomare mui sabodan guri dongotte ai de. Tumi tenga poije aro olode dol no togeyo. Tumi togebade olode monan. Monan judi benne belle judi ham guri guroi, monot suge judi battun hei pelegi, hindikke gom lagibo, noni? Te raja sugot building-o ugure ago, te benne belle judi bung bung mugor ho, se hi monot sugot theba? Honodin no theba. Benne belle jumot jeinei ba, ham guri guri monot suge judi battun hei pelegi, hindikke aram lage. Sette iye mor hoj peye song somajje gunore homme, tumi judi mo hodan judi gom pele doccho, ar gom no pele pele do. Te judiyo ba mo hodan judi gom pode oi, like, comment, share, ar mo page-o judi tomattun iye thai de oi, follow gocche no thai de oi, follow guri ragede friend-e. Ei iyen sob somoi guri monot ragiba, akke toga porede olode monan, monan dol lagede. Donan no togeyo akke monan togebade. Dolan no togeyo akke togebade monan. De, hala ranga noi. Te mamu hodagan ekkore thik, ekkore 100% right de. Te mamu hodagan noi judi tumi ei mamu ainno judi tumi manile oi, dol no togode oi, te aro olode mane hi hom, iye no dol no togode oi, pari mane tumi sugot thebagoi, tumi thebagoi, sette mamu hodagan mui right pelung, mui sette like gorongor, tumiyo like goccho, te comment, share, te follow guri do mo mamu iyebo aide page-o aide gom pele. Te bye, aro next video loi dega obong.